Mung panalangin ding kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Avelina Santiago, Eric Pantig, Arnie Berhil Santiago, Berchil Santiago, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wency, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Libria, Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, Jimmy Hinco, Nicolas and Hami Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlin, Sian and Luan Maria Boy, Auring, Resi, Sila, Jose Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Isel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Herlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Daila, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Miguel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eritz Dutz, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Amimoir, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Carmina Santos. Birthday, Batching Between Magat, Crispin Tayag, Lisa Manabat, Camille David, Julieta Novio, Danilo Cervantes, Alisa Ashley Calara, Rizel David. Wedding anniversary, PJ and Leah Ann Pangan, Aris and Maureen Cortez. Para karing makapasubaling kayaduanan di Tricia Laksamana, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Lloyd Jeremy Culala, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romeo, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Junior, Aldrin Aaron and Aliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Grizelin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simone and Cherry Nathan, Ashley and Lay Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chai Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris Manlutak, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Bitug, Christine, Kristan and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Marvin and Jem Paulo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leon Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Canon Robinson, Annalise and Elizzie Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Claire Sikat, Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Natividad, Prince Alden and Angeline Sebastian, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Freddy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Lito, Sam and Paulo, Prince Reggie Layug, Glenn William Chines, Crisanto Tarok, Corazon and Mauricio Flores, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntanan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil, Nelwin and Princess Melchor, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Hustan, Flora Tambolo, Keneken Rosal, Ernesto Mendoza, Arceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Raugonese, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baguing, Nerio and Joe Tantenco, Arceli Belerio, Rita Tionco, Catalin David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Ricardo Sia, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Giambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Massetti, Alfonso Nuki, Santiago Taya, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Sacruz Meneses, Lucia Flores, Ronel Tenco. Para king kapayapan ding kaladua da ri Salustina Rason, Sason, Maribel Rason, Luciana Senior, Severina Canlas, Leticia Antonia Esteban, Antonio David, Eddie Maria, Simeon Lucina, Getulio Edgar, Claire Frances, Librada Clarita Rufina, Emerenciana Salvador, Reino Lucia, Jose Ronnie, Martin, Dominica Jeronimo, Pablo Victor, Mercedes, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cirilo, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Euprasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Beleta, Jaime, Kale, Arvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serapin, Rosalyn, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mayra, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiano Senior and Junior, Irene, Teresa, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Luciana, Tarok, Paulina, Elfreda, Felipe, Paulo, Christian, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dadu, Andang, Dolfo, Epang, Kylie, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Pacifico Junior and Senior, Estrelita, Orit, abstain, Paulina, Feliciana, Marciano, Domingo, Brigido, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cirilo, Julio, Julia, Medalla, Hamercar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin, Junior and Senior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takashi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Jeramil, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Roel, Eduardo Yap, Maria Norma, Mateo, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Espiritu ning bangya. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ban kanita karapat-dapat tang magmasusi karing banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan, magumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning kabiasnan at lugud, pagmulan ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kekami ing kekang katutuan, at patnubayan ing sabla ming kararaptanan king dalan ning kekang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ari. Pepayaus na lang Ahab ding sablang memalen ning Israel at ding propeta nang Baal, ban mitipun karin king bunduk ning Carmelo. Lepitan na lang Elias ding memalen ning Israel at ngana karela, "Nu pa anti kalua't bayu ko makagawang metung a kapasyahan? Nung ing Ginu ya ing Dios, samban ye. Dapot nung i Baal Dios ya, ya ing samban yu." Dapot e la bitasang mekibat ding memalen. Kanita nganang Elias, "Aku namung dili ku ing mitagan karing propeta ning Ginu. Dapot 450 ring propeta nang Baal. Magdala ku kening aduang toru. Ibie ya ing metung karing propeta nang Baal, ban paten de at pamiraswan, at itumpak de king dutung a panangab. Dapot e ra patawan. Makanyan mu naman ing daptan ku king metung pang toru. Kaybat, pabustan lang manalangin ding propeta nang Baal king karelang tutung gendios. At aku man, manalangin ku king Ginu, at itang Dios a makibat king kapamilatan na ning api, ya ing Dios." Nganang mekibat ding memalen, "Nayun kami." Kanita nganang Elias karing propeta nang Baal, "Anti na ning dakal kayu, ikayu munang mamili king toru a buri yu, at isadya ye. Kaybat, manalangin kayu king kekayung tutunggen a dios, dapot e yu patawan ing dutung a panangab." Kinua re ing toru, miyabie karela. Sidya re iti, at kaybat, menalangin la kang Baal manibat king abak anggana itang kaugtuan aldo. Ngara, "Pakibatan mu kami, O Baal," at terak-terak la king paligid ning altar a gewa ra. Dapot ala lang tinanggap a pakibat. Itang gatpanapun na, pigmulan nong pigsisting Elias. Ngana karela, "Isikan yu ing panalangin yu king dios yu. Magkang samal ya, o kaya mini ya king gulut, o kaya miglakbe ya, O magkang matudya at kailangan yeng gisingan. Inya lalu rang pekasikan ing karelang panalangin, layun pinyugat ing karelang sarili karing punyal at tandus, antimo ing sadya rang daraptan, at tinulu ing daya karing karelang katawan. Milabas ing gatpanapun king karelang pamangolisak, angga king dintang ing oras ning pamanain. Dapot ala mu ring bitasang meramdam a siwala o pakibat. Kanita nganang Elias karing taung atyu karin, "Lumapit kong malapit kanaku," at pekalapit da keya. Linarin ne ing melasak nang altar ning Ginu. Kinangwa yang 12 batu, agpang king bilang ding tribung anak nang lalaking Jacob, ing lalaking pemalagyuan nang Israel ning Ginu. King kapamilatan da ring batu, linarin ne ing altar para king lagyu ning Ginu. Ginawa yang paligi king makapadurut ning altar at a maglaman a duang balding danum. Kaybat na nita, selansan na ing dutung a panangab. Pete ne ing toru at timpak ne king mesalansan a dutung. Kaybat sinabi na, "Kuma kayung apat a tapayang danum at itugtug yu king ain at king dutung a panangab." Depatan da ing sinabi na, at kaybat ngana karela, "Pasibayuan yeng tugtugan," at memintu la. "Tugtugan ye pa," ngana namang minutus karela, at memintu la. Minagus ing danum king paligid ning altar at kitmuan ne ing paligi. Inyang miras ing oras ning pamidaun king ain, linapit ya i propeta Elias king altar at ngana, "O Ginung Dios nang Abraham, Isaac, at Israel, patutuan mu ngening aldong iti king ika ing Dios king Israel, at king aku ing kekayung talasuyu, at king depatan ku ngan iti, uling iti utus mu. Pakibatan mu ku, O Ginu, pakiramdaman mu ku, ban abalu ra deting taung king ika, O Ginu, ing Dios, at ban mibalik la lub keka." Kanita ya pepatipang api ing Ginu, at silaban na ning api ing ain, at ing dutung a panangab, ding batu, ing gabun, at pepalangi na ing danum king paligi. Inyang ikit da ring tau iti, migsakab la king gabun at ngarang migsalitang masikan, "Ing Ginu Dios ya, bukud mung ing Ginu ya ing Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ulitan taya pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Pakibat. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Detang sasambang aliwang dios, anti rang parakalan ing karelang kasakitan. Ain karela e ku miyampang, ni lagyu ra e ku man sambitan. Pakibat. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e mauugun. Pakibat. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ing dalan painturu king bie kaku pepakit me. Siping mu, atyu tulang alang kapante. Ing saup mu, magdalang tulang alang kapupusan. Pakibat. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Mapalad ring makiramdam king amanu, at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu, iti manatili angga inyang mikabunga. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, E yu isipan ing aku dinatang ku ba king payalan kabaldugan ing batas o ing turu ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung mang tuldik o metung mang malating gulis ning batas, e ya mabura, anggang e matupad ing para sana. Uli nita, ninuman ing taung labag agyang keng pekamalating dili kareting kautusan, at ituru neng makanyan kareng aliwa, mabilang yang pekamalating dili king kayarian ning Dios. Dapot ing ninumang tutupad kareti at ituru neng makanyan kareng aliwa, ita ing makilalang pekamarangal king kayarian ning Dios. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mamili ka, kapatad. Mamili ka. Metung lider palamura o lider e magsalita, pero dakal agagawa. Pulis a lalabag king health protocol o pulis e mangabiran kaninuman. Media a mangalat kapanyiran o mediang alang patanat sasaup kareng mangailangan. Manungkulan a e na bisang mako king upaya o manungkulan a sasadya na la reng aliwa ban ilang tutuking lider ning bansa. Tatang puru namu bisyu o tatang a malugud at dakal a sakripisyu. Ima na puru namu tsismis, intredos at gastos, o imang manese, imang mamantabe, at imang manyadsad bie. Ninung pilinan mu? Ninung mas buri mu? Ninung mas masaguling tukyan? Ninung mas mayan pamintuan? Ninung tune mayap pialimbawanan? Ngana pu ning Ebanghelyo, ngana ning Ginu, dinatang ku, e ban pailan ku lang kabaldugan ding batas. Dinatang ku ban iganap at tuparan deti. Ninuman ing tutupad kareti at tuturu neng makanyan kareng aliwa, ita ing makilalang pekamarangal king kayarian ning Dios. Ing Ginu, e ya kabud tinuru, e ya kabud mengamanu, e ya kabud migsalita. Pengatawang na na ing amanuan na. Binyaya na ing tuturu na. Iya mismu ing mumunang gagawa king nanumang tuturu na. Kang Jesus mayayakit king dapat na ing sablang tuturu na. Misan pu ating minta kanaku, metung yang pengari, at atin ya pung anak a makalati, grade school, grade 1, pu atang grade 3. Kaba kanung manalbe lang TV, ngana nining bunsu, "Mami, bakit po siya nagmumura? Sino pong kaaway niya? Hindi ho ba't siya yung leader natin?" Ala ya kanung balung pakibat ing ima. Ing gewa na namu, linipat na niyang channel ing panalben da. Uling pota, mamuli ing anak na king pamanagkas at marok a pamirapat-dapat. Mas masaguli lang tukyan deng taung papakit mayap a pialimbawanan. Giving a good example make others easy to follow. Ang pagbibigay ng mabuting halimbawa, nagiging magaan sa paggawa. Isa naman pu rening aliwang parishioners. Well, e naman magreklamo, pero patungkul pu karening officers ning parokya da. At nganang sasabi kareng pari, "Among, makananu ke pung tuki kareng officers tamu keni king pisamban? E mi la man akakit sisimba." O ngeni pu, kayayari pu ing misa, atyu la? O maralas ke pang simba karela? Ngarang sasabi, pota mung ating okasyon, kanta mu la ya akakit. Kaybat tukyan mi la. Minsan naman pu, potang makukumbira ku kareng parokyang magmisa. Uling alus pu, uling ikami seminaryo, ikaming takbukan da pung manakap, sasaup kareng mialiwang parokya. Kaybat kwentu daw pu reng karelang parish priest. Siyempre, ibida da la, "Ay, Among, ing kekami pung parish priest, maganaka ya, masipag ya, ay, mapangadi ya pu ing pari mi keni, Among, mapanyaup ya, malugud ya." Aku namang mamirung makibat, "We, tutu mu? E ku bisang maniwala," ngaku karela. E ne man maganaka, e masipag, e mapangadi, e mapanyaup, e malugud ing pari yu, ngaku. Miyawa ya mu king Apung Ginu. Nya pin meging yang maganaka. Nya pin meging yang masipag. Nya pin meging yang mapangadi. Nya pin meging yang mapanyaup at malugud. Miyawa ya mu king Apung Ginu. Ayawan ne mu ning Ginu ing kura paroko yu. Mas masaguli yang tukyan ding taung papakit mayap a pialimbawanan. Giving a good example make others easy to follow. Amen. Ing amanung baal, buri nang sabian panginuan. Ating baal para karing marangle, bale, pialung, obra at aliwa pa. Manalangin tamu king Dios, ban saupan na katang lumupig karing baal ning kekatang bie. Nga tamung manalangin, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Para karing sablang pastul ning Santa Iglesia, maging mabie la sanang alimbawa king pamanupad at pamanuru karing batas ning Dios, ipinalangin ta king Ginu. Ginu, manulus ka kekami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, Kapilan man sana, e ro payalan kabaldugan ding batas ning Ginu. Nune bagkus, ilang manimuna king pangatupad da reti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manulus ka kekami. Para karing sablang pengari, kambe ning taimtim a lugud, itanam da sa karing karelang anak ing matampang pamanupad karing kautusan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manulus ka kekami. Para kekatamu ngang makatipun keti, mananu na sanang alele tamu ing magbabo tang kaburian at ketasan, at mabiasa tamung tupad king kautusan ning lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manulus ka kekami. O alang anggang Dios, tune nang Panginoon ning meto sikluban, pagibatan mu ring kekaming panalangin. Itimawa mu kami karing sablang huwad a panginuan at papanatilian mu keng sanang tapat king kekang batas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mung mitmung lugud iting kekaming kasuyuan. Tanggapan mu reting ain darala mi, at saupan mu kaming sumulung king lugud Kristiana. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud, keka yang lelangan ing tau. At inyang maintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ring banua mitmung kapagmulalang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu ming pabanal mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang isubling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pung bilug a agpang king kaburian. Ika mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia, abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryong pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, magkapilit tutupad at tuturu karing aral at kautusan ning Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.